Tránzitu bandu kondutór transporte públiku sira fuma sigarru iha karreta no bis laran. Xefe Tránzitu Nasionál Rodoviáriu, Superintendente Luis da Costa, ba jornalista sira iha Komandu Jerál Caicoli, Dili, kinta-feira semana ne'e. No tránzitu sei halo operasaun ba transporte públiku sira, bainhira kondutór balun la kumpre regras tránzitu nian, maka sei la tolera sira, inklui kondutór ne'ebé la uza farda, sei selu koimas hodi hatán ba kofre Estadu. Lei kódigu sira-ne'e barak la halimar, ne'e ko'alia kona-ba fuma, ko'alia kona-ba utilizasaun fardamentu, ne'ebé ita halo fasilmente ne'e. Entaun ita eduka ema ne'e fasilmente. Entaun ita haree karreta reben, komesa ita nia iha redusaun ona fardamentu, ita komesa eduka ita-nia be kondutór sira para bele utiliza. Depois ita haree, iha lei kódigu estrada mós ko'alia iha ne'ebá katak kondús karreta, ou lori karreta, tanba ou lori pasajeirus ne'e. Ou lori pasajeirus ne'e saúde ne'e. Ne'e saúde, ema nia saúde ne'e importante. Ó labele fuma fali depois lori karreta, ne'e labele. Ne'ebé ida-ne'e ami hetan, ami aplika koimas. Ne'ebé mas ita sei implementa ne'e fasilmente. Ne'ebé, ami fiar ba, média sira fiar ba ita katak ita-nia servisu hamutuk, ita sei haree ne'e. Tanba ami labele rezolve problema ida ho iha loron ida. Mais ou menus koima ne'ebé mak atu aplika ba motorista sira ne'ebé mak fuma iha transporte públiku ne'e montante ne'e? Ne'e loi, iha lei kódigu estrada ne'e, iha klaru ne'ebá, ami la inventa sasán. Polísia só para implementa law enforcement ne'e, nia haree saida maka koimas ne'ebé maka hakerek ne'ebá, ne'ebá iha másimu, iha mínimu. Ne'ebé ita implementa, ita la implementa, ita la tuir be, hakerek tuir ema de'it nia gostu ne'e. Ne'ebé ne'ebá, lei kódigu estrada, ó fuma maka ó kondús be lori karreta be transporte públiku, kuandu hetan, iha multa ne'e, iha ne'ebá. Ne'ebé la inventa, ne'e lei iha para atu bele haree, ko'alia ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.